nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw simsa, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni August shata 8 ya laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata shangan ta shagawng shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta, shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a shiga, buga ndau lamang hte hpang jahtum e yung ngwi sharawng mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte laika daw kaba 16, daw kaji 24 kaw nna 28. Dai hpang, Yesu shi a sape ni hpe, nye a hpang hkan nang mayu ai wa kadai rai timung, tinang a hkum hpe nyet kau ra ai. Tinang a wudang hpe hpai let nye a hpang hkan nang u ga, tinang a asak hpe hkye la mayu ai wa gaw asak sum mat na ra ai. Nye a nhkan e tinang a asak sum ai wa chyawm gaw, dai asak hpe mu la na ra ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, sape tai na wa gaw, tinang a hkum hpe ningdang ra ai lam nga la lu ga ai. Anhte a wenyi asak galu kaba ai hkrang gaw n bung nga ga ai. Atsam nga nga hte shakut sa ai rai yang, anhte a makam masham gaw ngang ngang grau ngang kang wa nna, machye machyang lam yan hta mung, gara gaw grau ahkyak nga ai ngu ai hpe dan dawng chye wa ai. Ndai mabyin gaw, Dominikan uhpung hpe hpaw hpang ya ai wa, san pra ai Dominik a prat hta grai nan dan dawng nga sai. Chyum mungga hte sakramentu ni hpe kamsham daw jau ai, san pra ai Dominik a akyu hpyi ai lam nan rai nga timung, shi a prat hpang de e Karai Kasang hpe tsawra kamhpa ai lam ni galai shai mat wa ai. Wudang sumla gaw nambat langai kaw du mat ai. Wudang a shawng kaw akyu hpyi sumru ai gaw shi a prat hta makam masham sha n rai, tsawra ai myit ni lawm nga ai ngu ai hpe shadum ya ai. Anhte mung San Dominik zawn wudang hpe yu mada let, Madu Yesu a ap nawng daw jau ai lam ni hpe sumru dinglik yu mai nga ai. Anhte mung Madu Yesu a matut ap nawng lu na kun? Anhte mung Madu Yesu kaw matut ap nawng lu na kun? San jep yu ga. Shi tsun nga ai gaw, nye a hpang hkan mayu yang, tinang a hkum hpe nyet kau nna, tinang a wudang hpai let, nye a hpang hkan rit, shing rai Madu Yesu san nga ai. Anhte sak hkrung nga ai gaw, tinang a matu chyu sha kun? Madu Yesu hte kaga masha ni a matu kun? Wudang ntsa kaw na Yesu anhte hpe san taw nga ai re. Nawku Hpung shiga hpe hkap madat la nga ga. 2025 ning mungkan ramma Jubli poi hpe e galaw lai wa shiga. 2025 ning Jubli shaning ramma Jubli poi hpe e Junlai shata 28 kaw nna August shata 3 ya shani du hkra, Itali mungdan Roma muklung hta e hkrit hkam ai hku nna galaw lai wa sai rai nga ai. Ndai ramma Jubli misa hkungga hpe e Roma muklum shinggan hta ang ai Tawa Vagata shawa pa kaba hta e wa shara byin 44 woi awn nna myi sa hkungga galaw lai wa sai rai nga ai. Ndai shawa pa kaba hta e wa shara byin John Paul II, ndai shawa pa kaba hta e wa shara byin san pra ai John Paul II mung mungkan ramma nhtoi hpe e galaw lai wa ga sai rai nga ai. Mungkan mungdan 145 kaw nna ramma ni gaw lai wa sai Jun lai shata 27 kaw nna Roma muklung hta du wa ai rai nga ai. Jun lai shata 29 shana maga 7000 aten hta e Roma muklung de du wa ai ramma ni hpe e hkap tau hkalum la ai myi sa hkungga hpe gaw, wa shara daw kaba Cardinal Ryu Frascella woi awn lai wa sai rai nga ai. Jun lai shata 30, 31 ya shani hta gaw, shanhte ni manam ai shara, sasana kata hta nga ai nawku hpung masha ni kaw nna, alum ala rai na matu, sa du yu kawan lai wa sai rai nga ai. August shata praw 1 ya shani gaw, mara raw ai sakramentu hpe e hkam la lai wa sai rai nga ai. Ndai mara raw ai sakramentu hpe e Roma muklung dingsa shawa pa hta e galaw lai wa sai rai nga ai. August shata 2 ya shani hta gaw, wa shara byin hte rau Tor Vergata shawa pa kaba hta e ramma Jubli hkalum akyu hpyi hpawng hpe galaw lai wa sai rai nga ai. August shata praw 3 ya shani gaw, Jubli shani, ramma Jubli myi sa hkungga hpe e wa shara byin 44 nan woi awn ya lai wa sai rai nga ai. Ndai myi sa hkungga hta wa shara byin hte rau myi sa hkungga hta shang lawm ai wa shara daw ni marai 450, wa jau ni 7000 hte ramma ni marai wan mi jan sa du shang lawm lai wa sai rai nga ai. Ya ndai kalang galaw ai ramma Jubli poi gaw wa shara byin 44 a matu mungkan ramma ni hte e shawng nnan hkrum tsup ai lam mung rai nga ai. Masha law htat wa ai majaw, shimlum lam, hkamja lam, hkyak hkyak karum ningtum lam ni hpe e masha n-gun 1200 jai lang lai wa sai rai nga ai. Law malawng hkyak hkyak karum ra ai lam ni gaw, grai kahtet ai, machyi makaw re ai, ana ahkya byin ai, ndai ram re ni sha law law rai nga ai. Wa shara byin kun na, shi a myi sa hkungga kata hta e mungga hkaw tsun ai lam hta, wa shara byin Francis hte wa shara byin san pra ai John Paul II a sharin shaga ai lam ni hpe lakap nna, du wa na September shata praw 7 ya shani, san pra ai masha dang na rai nga ai, ramma kaw nna a lu ai masha lahkawng rai nga ai, Carlo Acutis hte e Pier Giacomo Frassati ni mung lawm ai lam tsun lai wa ai. Ndai myi sa hkungga ngut ai hpang, wa shara byin gaw, du wa na 2027 ning August shata praw 3 kaw nna 8 ya shani, Dingda Korea mungdan a muklung kaba rai nga ai Seoul muklung hta e mungkan ramma nhtoi hta bai hkrum tsup ga nga nna mung saw shaga lai wa sai. Ndai myi sa hkungga galaw ngut ai hpang, htaw wa htaw sa na matu lawan ladan rai na matu, wan lang hpe mung minit 3 hta langai langai karawt ya na matu mung lajang lai wa sai. Ndai Jubli poi kata hta e, Egypt mungdan kaw nna du sa wa ai ramma shayi numsha langai mung salum hten nna si hkrum lai wa sai rai nga ai. Dai zawn sha, Spain mungdan kaw nna ramma shayi sha langai mung, Madrid kaw nna Roma muklung de sa wa ai lam hta e si hkrum lai wa sai rai nga ai. Shi gaw myi kaw nna hkamja lam nau n nga ai rai nga ai. Ndai ramma Jubli aten mung rai, Jubli shani mung rai re ai majaw gaw, akyu hpyi shang lawm na matu n-gun la, sa du shang lawm lai wa ai rai nga ai. Ndai Jubli poi galaw lu na matu, aten lahkawng ning daram, masha n-gun mun lahkawng jan hte galaw lai wa sai rai nga ai. Ndai Jubli hta sa du shang lawm ai ramma ni kaw nna, sa lam shadang 68 gaw Uropa dan mungdan ni kaw na ni rai nga ai. Maja na majaw, simsa lam n nga ai mungdan ni rai nga ai, Lebanon, Iran, Myanmar mung, Ukraine, Syria hte Dingda Sudan mungdan na ramma ni mung taksa ni shang lawm lai wa sai lam, Vatican shiga dap hku nna chye lu ai. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, buga ntaw lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Kut Hkai Jau Aseng, Tamun ai mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw Awi de laika ga bang ai myit rum manang nkau mi hpe i tsun shadum dat mayu ai. Tinang ka bang dat ai hpe n shapoi ya ma ai majaw, n kam ka sai ngu mara n jaw ga, RVA de laika ka ai mung law ai majaw, nsen shapoi dap magam gun ni mung bungli law ai majaw, kaji kajaw shut shai ai mung nga na re. Shing rai, rai n lu shapoi ya shi ai gun, tinang she shapoi ya ai hpe n dum madat hkrup ai kun she rai na re. N kam ka sai ngu gaw n myit la ga, bai ka bang bang rai ga, ngu na shadum dat lu nngai. Bai na, Brang Kadung jau aseng, dinghkung kaw nga nna, ya Dingsing jau aseng, lana shara ninghtawn, lana zup ja, IDP camp kaw shanu nga ai, Zingwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Hpa Madu Karai Wa hpe chyeju shakawn nngai. Anhte hpyen yen ni hpe e, lai wa sai 2011 ning kaw nna, ya dan du hkra, karum jaw nga ai alu madun ni yawng, Karai kaw na shaman chyeju galoi mung, n hpaw n ya hkam la lu u ga, matut nna mung myit ai lam awng dang u ga, ngu nna akyu hpyi ya dat nngai. Laiza jau ginwang, Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai, Asumta Maru Lumban gaw, shawng nnan Karai Wa a chyeju hpe shakawn ai, ya ten, bandawng hta, yi sun hkau na galaw sha nga ai nu wa ni, lam gaw yak, ja gumhpraw gaw ma, shakut nga ai Patrick hte salang Htun Lui, ngwipyaw hkam ja nga u ga, ru yak ai lam, hpa n nga ai sha, matut nna hkawm sa lu u ga, Karai Wa a shaman chyeju galoi mung n hpaw n ya hkam la lu let, myit ai lam mung awng dang u ga, myit dum akyu hpyi ya dat nga ai. Kut Hkai jau aseng, Kuhkai kaw shanu nga let, kambam magam bungli a majaw mi wa mung, Wunjo hta nga taw ai Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, anhte Myen mungdan hta hpyen yen tsin-yam hkrum sha nga ai ni hte e, shingra hpyen amyu myu a majaw, ru yak jam jau hkrum sha nga ai nu wa mung chying sha ni yawng e, moi Madu Yesu shi hkum nan mung, hpyen yen yen let nga lai wa sai re majaw, hpyen yen ni hpe e Madu Yesu grau chye na ya ai, grau na bawsi makawp maga ya nga ai re hpe kam hpa let e, myit kaba hte galoi mung Madu gaw manoi manat akyu hpyi shaja let, yak hkak jam jau lam ni hpe myit n daw ai sha, tawt lai lu hkra shakut ga ngu, n chye n chyang ai hte sha n-gun jaw dat lu nngai law. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, a ru shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi shadang Nding Aja hte yu ngwi shi Lupu shangwi shapyaw da ai, Rau Run Let ngu ai yu run mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Prang Kadu jau ginwang, Bumwa kaw nga na ya yin jang jau ginwang, Lenghkaw kaw nga nga ai Cecilia Lazum Htu Lum gaw, hkam la lu sai chyeju ni hpe chyeju dum nngai. Ya ten, majan a majaw hpyen yen nga ai ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, nu wa hte kahpu kanau ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, Hpimaw kaw nga nga ai agu Mahkaw Naw Ring hte adoi hkan nu wa ni, Kawng Ra zup kaw nga ai Arat Lanu hkan nu wa ni, yawng hkam kaja nga u ga, bai lai wa sai ten hta jawng rau lung wa sai manang ni mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, nga ai shara kaw nna hkap madat lu u ga, dinghku de sai manang ni yawng mung ngwipyaw ai Hkristan dinghku de lu mu ga, bai Miwa gumsan mungdan hta gun dinghku de nga ai nawku hpung masha ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, anhte a Myanmar mungdan mung alawan sha simsa wa u ga matu, laksan kyu hpyi nga let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Zaubung mare kaw nga lai wa nna ya Loije kaw shanu nga ai Roslyn Lapya Bawk Htoi gaw, hkam la lu sai chyeju ni yawng a matu, Madu Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Anu wa ni a gun dinghku hta galoi mung, Madu Karai Kasang bau sin ai shingnip a npu hta sak hkrung hkawm sa lu ga ai majaw mung, galaw hkawm sa wa na magam bungli ni mahkra hta rai timung, Karai Kasang a chyeju hta galaw hkawm sa lu ga matu laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Kata jau ginwang Naba mare kaw shanu nga ai Salang Joseph Jangma Htoi wa gaw, Sara Jangma Gam Awng, Sara Nhkum Tang Nyeng, Sara Patrick Jangma Brang Ja hte jau ginwang kata na tara hkaw sara sara num ni yawng, sasana magam lam hta grau shagu shaja nga sa lu mu ga, n-gun jaw let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Kuhkai jau aseng, Tamun e mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kainan gaw, ya ten, nnang nawn hpyen yen, hka maw ru, hpyen majan ni a majaw dum nta hten za mat shingbyi shara n lu, yak hkak jam jau myit ru myit tsang hkrum nga ai ni hpe, Madu Karai Kasang kaw na bau sim makawp maga ya ai, shalan shabran ya ai chyeju ni hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi krum dat let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing jau aseng San Luka lana shara ninghtawn Hpalan mare hta shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau gaw, shawng nnan Madu Karai a chyeju hpe nachying wa chyeju dum nngai. Dai ning na shaning hta mungkan laika hpaji hpe sharin hkam la nga ai Ma Yan Nau, Htawma Ungsau Mung Sut Awng hte Anthony Ungsau Myu Htoi Naw Yan Nau a ntsa hta ngwipyaw hkam kaja ai hte e laika hpaji ni hpe myit lawm ai hte sharin hkaja awng dang la lu mu ga matu, ngai kanu kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Cecilia Lazum Htu Lum Laksan Ra Shawng hpyi shawn da ai, Rau Run Let ngu ai yu run mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa mungchying sha ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Hkawn hpe chying sha brang saw ai, nang hta grau ai ngai n mu. Teng sha saw ai gaw rai kun, hkawn a myit hkrit sang la ai. Teng sha saw ai sha rai law, rat dum dan du hkra rai tim, ndai mungkan ntsa hta, hkawn hpe sha ngai saw. Hkawn hpe teng saw ai rai yang, myit ja n chye sun hkra pyu. Baw praw wa rawt dan du hkra, hkawn hpe du sha ngai saw nga. Lu yang wa yawng myit hkrum hkra, htum hkring lai lai jai sa hpyi, hkawn hte brang a saw hkrum la, rau rawt nga lu na. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.